Lágkolvetna lífstíllinn. Netto. Það er einhvern veginn í súlan. Hvaða þýðingu hafa svona velun fyrir svona menningavita eins og því? Þau hafa mikla og merkilega þýðingu fyrir mig. Ég hérna, eins og ég tók fram í, hérna, við afhendinguna, þá finnst mér þetta raunin eins og ég segja að fá Óskarsvelun. Mér finnst þetta bara mjög merkilegt að fá svona viðurkenningu fyrir þau störf sem maður er unnið í menningarlífi bæjarins. Svona heiðursvelun og Óskarsvelun á hátíðinni? Svipað? Já, í raunni. Ég hérna, ég bara ótrúlega þakklát og stolt af þessum velunum. Hvernig finnst þér svona búin að lifa og hrærast í þessu? Hvernig menningarlífið hérna í Reykjanesbæ? Það gott, það blómstrar. Og við bara heldur getum verið stolt af því menningarlífi sem hér á svæðinu. Og leikhúslífi náttúrulega það sem að ég tengist mest, það náttúrulega búið að blómstra í hvað? Yfir 30 ár. Og gerir enn. Og við erum alltaf að fá öflur og öflur af fólkarninn og setja upp hérna hvað ég segja, metnaðarfyllri sýningar með ári hverju, þannig að og náttúrulega öll tónlistin og allt sem við höfum, þetta bara þetta menningabær, ég hef alltaf sagt það. Þú talar alltaf öflugra og öflugra, þá væntanlega mikil endurnýjun þarna í starfinu hjá leikfélaginu. Það mikil endurnýjun, en það alltaf sama fólki samt svona ákveðin kjarni sem alltaf til staðar. Og það eiginlega bara algjörlega ómissandi að hafa svona fastan kjarna af öflugu fólki sem tilbúið að leggja allt á sig til þess að láta þetta leikfélag ganga upp. Við erum mjög öflugt leikfélag. Við erum að setja upp tvær stóra sýningar á hverju ári fyrir utan öll svona smá verkefni sem við erum að taka þátt í. Og við rekum þetta leikhús, frumleikhúsið. Þannig að endurnýjun frábær, en það alltaf frábært að hafa líka þessar stoðir sem við erum búin að vera í mörg ár. Og við erum svo heppin að vera bæði með svona rótgróðu fólk og að vera að fá inn nýtt fólk reglulega. Hvað þýðingu hefur svona áhuga leikhús fyrir svona samfélag, svona lítið samfélag eins og Reykjanesbæ? Í mínum huga hefur það gríðarlega merkilega og mikla þýðingu og það talað það að þar sem er hérna öflugt leikfélag, þar séu öflugt menningastarf. Og það talað það í litlum sveitafélagum út á landi. Nánast í hvaða smá sveitafélagi sem er, þar er rekið leikfélag. Og þetta hefur mikla þýðingu fyrir bæði fólkið sem kemur að horfa og svo auðvitað fólkið sem að taka þátt. Þannig að ég held að þetta skipti miklu máli í hverju sveitafélagi fyrir sig. Og við reyndum svolítið nálægt höfuðborgarsvæðinu. Við líðum dálítið fyrir það. Það svo stutt að fara til Reykjavíkur og sýningar. En ég held samt að fólk sé svona undanfarin ára átt að sjá því að við erum mjög öflugt leikfélag hérna. Þið eru þá með svona sérhæfðari sýningar sem henta þá sérstaklega fyrir þetta svæði, svo náttúrulega revíurnar sem eru orðnar frægar. Já, það er hérna, það kom allir að sjá revíurnar. Þær eru vinsælastar og svona barnaleikrit. Í rauninni hafa revíurnar í gegnum árin fleitt leikfélaginu áfram, fjárhagslega. En hérna, við höfum samt verið að setja upp alls konar sýningar þessum milli, bæði dramatísk verk, söngleiki, við höfum líka verið þekkt fyrir söngleikin okkar. Og sem betur fer, þá svona í langflestum tilfellum mætir fólk og sér hvað við erum að gera. Og því það svona veit að við erum metnaðarfullt félag og veit að það getur komið á góða sýningar í góðu húsi, leikhúsin okkar. Og hérna, já, ég held að þetta skiptir bara miklu máli. Nú hefur þú verið svolítið talsmaður fyrir því að virkja krakkana. Þú vilt byrja svona bara þegar þau eru náðin, þegar þau eru ung og byrja í grunnskólan. Hvernig hérna, þú vilt leiklist í alla grunnskóla, ekki satt? Jú, og ég er svo heppin að fá að starfa við þetta í skólanum sem ég er að vinna í, Heiðarskóla. Mm-hmm. Þar er kennt leiklist frá fyrsta bekk og upp tíunda bekk. Mm-hmm. Börn eru opin. Þegar þau eru í leikskóla, þau eru til í allt, þau skamma sér ekki fyrir neitt og þau eru ekki feimið, þau eru bara opin og frjáls og við þurfum að halda þessu við. Mm-hmm. Við megum ekki láta þau fara inn í einhverja skel þegar þau eru komin í 5. og 6. bekk. Þess vegna skiptir þetta gríðarlegu máli. Ég hef alltaf sagt þetta, leiklist í alla skóla. Þú veist ekki með einn tími í viku, hálf önnin eitthvað, en þetta þarf að vera með. Þetta bara skiptir gríðarlega miklu máli. Þú hefur séð það frá fyrstu hendi, hvaða áhrif þetta hefur? Algjörlega. Ég til dæmis hérna, byrjaði með námskeið 2008 í Gargandi snill, þar sem að ég fæ litla fólkið, í hérna, leiklistatíma til mín og söng, blanda saman leiklist og söng í leikhúsinu, í samstarfi við leikfélagið
og maður getur séð þessa krakka þegar maður fer inn í skólana í dag og þau eru að koma fram á sviði. Hvaða krakkar eru búin að fara í gegnum svona námskeið? Þetta bara... Sjálfstraustið og allt saman þetta... Sjálfstraustið og já, bara, þú veist... Félagsfærni og... Það bara svo margt. Mm-hmm. Það svo ótrúlega margt sem að spilar inn í þetta. Og ég tel það því fyrir sem við byrjum, því betra því að börnin fara með þetta inn í framhaldsskólana. Þar þess krafist að þú standi fyrir framan fullt af fólki og lesir hérna einhverjar greinar og verkefni og þannig að þetta skiptir öllu máli. En svona það sem að gera kannski meira líka fyrir krakka sem að fara inn í leiklist og taka þátt í þessu svona eru þau ekki svolítið meira svona hluti af samfélaginu? Þú veist, eru þetta ekki svolítið samfélagslegt líka, þetta leikhúsokkar og leikistinn? Algjörlega, algjörlega. Og það svo gaman að því líka að hérna, við sem erum svona gömul og búin að eignast börn og jafnvel barnabörn, að það kemur fjölskyldan inn í þetta. Börnin koma inn í þetta og síðan barnabörn og annað. Þetta svona erfist pínlítið, ja. Sem þetta alveg skemmtilegt líka. Öll fjölskylda þín eitthvað viðlóðandi leikhúsi? Já, algjörlega. Ég meira að ég kynntist manninu mínum í leikhúsinu gegnum leiklistina og hann hefur samið mikið fyrir leikfélagið og hérna, tekið þátt á margan hátt. Og þetta reyndar kannski ekkit hægt nema fjölskylda sé svolítið í þessu. Þetta tímafrekt. Mm-hmm. Tímafrekt hobby. Já, ég myndi að spyrja því. Er þetta ekki svolítið meir en hobby hjá þér? Þetta einhverjum svona konar ástríða hreinlega? Þetta ástríða. Þetta verður það hjá sumum. Þetta verður ástríða. Þetta bara, mér líður bara vel inn í leikhúsinu. Bara koma þangað inn og þetta frábær félagsskapur. Maður búin að eignast alveg gríðarlega mikið af góðum vinum í gegnum tíðina. Og hérna, já, þetta ástríða hjá mér algjörlega. Við erum ekki að fá neitt greitt fyrir þetta, sko. Nei, nei. ekki peningalega, en alveg óbáslega mikla ánægju og, hérna, og hamingju út úr þessu. Það er að gefa manni mest. Nú, þú hefur væntanlega fengið þessa spurningu áður svona hvort þú vilja fara alla leið og læra þetta og þú hefur eitthvað verið að leikstýra og annað. Hefurðu svona eftir á hyggja eða þú staðar náttúrulega aldrei og seint eða neitt hannig? Nei. En af hverju fórstu ekki kannski að læra leiklist á sínu tíma? Ég, sko, leiklistaskólinn, það var erfitt að komast inn í hann og þú þurftir að fara í gegnum alls konar próf og annað. Ég, hugurinn lá aldrei þangað hjá mér. Ég held líka að þegar út farin að vinna við þetta mm-hmm. og starfa við þetta, þá er þetta orðið allt annað. Þannig er maður bara og tekur þátt þegar þú vilt og ég vil alltaf hinga til. Og þetta er allt öðru vísi heldur en að hafa þetta af atvinnu. Nei, hugur minn stemdi aldrei á því að læra leiklist, en ég er búin að læra svo gríðarlega mikið í gegnum árin á öllum þessum leikstjórum, öllu þessu fólki sem eru verið unni með, að ég er, já, farin að leikstýra sjálf, búin að setja upp nokkra sýningar. Setja upp tvær sýningar í skólanum á hverju ári, eina jólasýningu og eina vorsýningu, og svo er ég búin að vera að setja upp söngleik í leikhúsinu í samstarfi við aðra. Svona með það kannski að þú hefur verið að vinna með börnum, bæði með gargandi snilt og þá að kenna í heiðaskóla, þá vilt þú kannski einmitt miðla leiklistinu til þeirra sem yngri eru? Algjörlega. Það er svona þín ástríða helst? Algjörlega, ég hérna, er góð í því, ég tel mig vera það. Mm-hmm. Og hérna, það er hluti af því að ég var að fá þessi velun hérna. Já, já. Það er auðvitað einhverjir sem að hafa staldra við í leiklistinu út af því að þú hefur platað þá kannski á sínum tíma, einhverjir krakkar. Já, alveg fullt af krökkum og fullorðnum fólki. Já, áttu mikið í einhverjum góðum leikurum hérna á Suðurnesjum? Já, og ég held ég bara slatta í þeim flestum sem hafa útskrifast sem leikarar hér. Þeir voru allir að vinna með mér í leikhúsinu, ég er ekki að segja að ég hafi kennt þeim neitt. En við unnum með þeim, nei alls ekki, við unnum saman og mér finnst það bara frábært. Og þeir hafa komið og leikstýrt í okkur, þeir sem hafa sem sagt, útskrifast úr leiklistaskólanum og fínir vinir okkar og hafa stutt okkar félag, sko. Já. Þannig að það er bara gaman að því. Já, það koma af og til ágætis leikarar hérna úr bænum, ekki satt? Ég held þeir séu bestir sem koma hérðan, enda hafa svo góðan bakgrunn í hérna starfi leikfélagsins. En maðurinn er í tónlistinni og eitthvað í leiklistinni hana, þú ekkert verið að fikta við tónlistar? Nei, ég get sungið, ég hef náttúrulega sungið í mörgum hérna, söngleikum og revíum og ég hef mjög gaman að því, en hérna, ég er ekki sterk á hljófærin. Ég er hérna, tambúrína kannski, fínt. Já. Hvernig er svona heimilislífi hjá ykkur? Hvort er sterkara tónlistin eða leiklistin? Ég er náttúrulega giftist inn í mikla tónlistafjölskyldu og hérna, heimili okkar ber vott um það. Það eru hljófæri út um allt og hérna, börnin spila hljófæri og hafa mjög gaman að því. En eins og segja, þau leika líka og þetta bara, við reynum, allir þetta blandist ekki bara svona nokkuð, já. Nema, já, tónlistin er kannski
á heimilinu öflugri. Ég ekki, sit ekki inn í stofu og í karakter, og í karakter en eiginmaðurinn situr og spilar á gítarinn, skilur. Já, okkur. En hérna, já, þetta er skemmtileg blanda inn á okkar heimili, mjög svo. En börnin, ætla, þau eru að leggja kannski eitthvað svona fyrir sig, eru þau byrjuðu eitthvað á því, í þessum listum? Já, já, þau eru að vel stíja á svið og eru enn í fítaldið og yngsti drengurinn, hann er að læra gítar og hef gaman því, þannig að þau eru öll í þessu eins og við. Hvernig finnst þér bara menningarstarf hafa þróast í Reykjanesbæ á þessum tíma sem þú hefur verið, já, 30 ár núna í þessu? Ef ég tek leikfélagi sem dæmi, að þá svo gaman að heyra sögur af því að áður en ég kem inn í leikfélagi, þá var leikfélagi alltaf á Hrakhólum. Það var verið að æfa og jafnvel sýna bara í bílskúrum og einhverjum skrifstofu byggingum og hvað sem er. Já. Þegar ég kem inn í félagi þá erum við með félagsbíó til að sýni en við æfðum í leikskólum og grunnskólum og út allan bæ. En við börðumst fyrir því ákveðin hópur, 97, fáum við frumleikhúsið til afnota og við rekum það í dag og það var náttúrulega algjör umskipti fyrir félagið og hérna til þess betra. Þarna erum við með allt sem við þurfum. Þannig að því leitum til fyrir leikfélagið hafa verið að þróast á mjög jákvæðan hátt. Við þurfum bara að líta hérna í kringum og til að sjá hvað er að gerast í safnamálum og annað hérna. Þannig að ég held að þetta sé allt upp á við og ég einhvers staðar las í það eða heyrði að þegar að hérna kreppa verður í samfélaginu að þá einmitt blómstrar menning og ég held að það sé dálítið mikið til í því.